Шәара шәахәаԥшуеит аихшьалатә дырраҭара «Амчыбжь», астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа, абзиара шәымаз. Ҳара ҳарзааҭгылоит ари амчыбжь азы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа, ҳҭыжьымҭаҿы иалаҳкаауеит хра злоу атемақәа. Иахьа 28 шықәса ҵит Аԥсны арбџьармчқәа аԥҵоижьҭеи, уи ныҳәа дууп ҳажәлар рзы. 1992 шықәса рзы атәылахьчара аминистрреи арбџьармчқәеи аштаб хада еиҿкаан, иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба иусԥҟала. Уи мҩаԥысуан иуадаҩу ауаажәлар рполитикатә ҭагылазаашьаҿы. Атәыла анапхгара рзы зегь реиҳа иуадаҩыз аҭакԥхықәра зцыз шьаҿан уи. Ар амилаҭ шәарҭадареи атәыла аекономикатә ҿиареи иршьагәыҭны иҟоуп. Иахьа Аԥсны арбџьармчқәа ирымоуп алшарақәа ҳҳәынҭқарра ашәарҭадареи амилаҭтә интересқәа рыхьчареи рзы. Уи атәы иҳәеит ҳзыҿцәажәаз Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа. Владимир Иван-иԥа, 1992 шықәса октиабр мзазы арбџьармчқәа аԥҵатәуп ҳәа изықәгылеи азҵаара? Уи ахала ус имааӡеит, избан акәзар, иара аҭагылазаашьа ӷәӷәан, нас аибашьра иаҿын ҳауаажәлар, иаҿын ҳаиҳабыра, иаҿын зхы иақәгәыӷуаз, изылшоз, нас ирымаз ахәыҷы ала аӷа иҿагылан. Аха уи хәыҷык аамҭа аго иалагеит, ус мацарала иузыӡбӡомызт аҳәынҭқар раԥхьа, ҳауаажәлар раԥхьа иқәгылаз азҵаара иааҵатәын амчқәа, значит, аиҳабы, аиҵбы, архәҭақәа, дасу дызҿу, дасу дызлахәу, дасу иаԥхьа ааишьҭақәа, абарҭ зегьы аӡбра азыҳәан иаҭахын армчқәа реиҿкаара. Абриоуп изыхҟьаз армчқәа, ииашангьы еиҿкаан, ииашангьы ахгьы ибзиаӡаны иаанарԥшит. Иарбан ҵақәоу арбџьармчқәа рҿаԥхьа иқәгылаз аибашьра анеилга ашьҭахь атәыла ашәарҭадаразы? Усҟан иаҳа иуадаҩын, избан акәзар, азыҟаҵаха ҳамаӡамызт ҳара, азыҟаҵара ҳәа имҩаԥаҳгоз, нас, иахьа ишысҳәаз еиԥш, Галтәи араион, атерроризм, убри аганахьала иӷәӷәаны ақырҭцәа иаарышьҭуан, ҳара убырҭ, ҳара иҳаишьҭан ацгәи аҳәынаԥи еиԥш, нас уи иацын аҭахара, ахәра, уахынла амыцәара, ҽынла амыцәара зызҳәаз еиԥш, 2008-нӡа убри аганахьала даара иҳаман апроблемақәа, иҳаман, нас, азыҟаҵара аганахьала иахьа иаҳа иҳамоуп аамҭа усҟан аҵкьыс. Аибашьра ашьҭахь аԥсуаа арраҿы ирацәаҩын аԥышәа змаз афицарцәа. Арратә техника акәын рхы иадырхәоз. Атәанчара ицаз рацәаҩуп иахьатәи аамҭазы, изҳауама иҿыцу абиԥара, иҟоума апрофессионалтә ҵара змоу, азанааҭ змоу афицарцәа? Есышықәса иаҳа-иаҳа изҳауеит убри аганахьала, азанааҭқәа рыла еиуеиԥшым рыла иалгоит Урыстәыла. Ҳаргьы иҳамоуп акомандатә училишьче ҳәа изышьҭоу, ибзианы иалгақәагьы рхы бзианы иаадырԥшуеит. Уи аҵараурҭқәа еиуеиԥшым хқәа рыла иҟоуп, зегьы иреиҳау академиа генерального штаба ҳәа иалгахьоугьы ҳамоуп, аҵарагьы иҭоу ҳамоуп, шықәсык ала еиҭа иааиқәогьы имаҷӡам уи аганахьала. Уи аганахьала ҳабзиоуп, ҳманшәалоуп, иаҳа-иаҳа ҳаиӷьхоит. Акыраамҭа аԥсуаа рхы иадырхәон ақырҭцәа ирымырхыз атехника. Иахьатәи аамҭазы Урыстәылеи Аԥсни ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инамаданы ацхыраара ҟарҵоит уи аганахьала сара иахьынӡаздыруа. Шәабанӡеиқәшәо иахьа аматериал-техникатә базала? Аԥсҭазаара аԥхьа ицоит, армчқәа иҵегь иӷәӷәахалароуп, нас ауаҩытәыҩса иладагьы иара ахархәара аганахьала. Иахьа, нас, ишыжәдыруа еиԥш, хара иахысуа ыҟоуп, иалкааны ихысуа ыҟоуп, иԥыруа ыҟоуп, иӡасо ыҟоуп, еиуеиԥшым ахқәа адунеи аҿы уахьынаԥшы-ааԥшлак иумбар залшаӡом, уи аганахьала иҵегь ацхыраара шаҳҭаху. Ҳаамҭа иақәшәо атехника ахархәаразы иаҭахуп адыррақәа. Аруаа разыҟаҵара шԥамҩаԥысуеи? Еиуеиԥшым аучилишьчеқәа рҿы ирҭоуп, Урыстәыла дуӡӡа ахьынӡанаӡааӡо, 100-300-ҩыла ҳастудентцәа, ҳкурсантцәа иалгахьоугьы ыҟоуп, еиҭа аҵараҿы иҭоугьы ыҟоуп, уи аганахьала иҳамаӡам проблема. Ишԥамҩаԥысуеи аусура арезервистцәа рганахьала? Идыруп урҭ арбџьармчқәа рыхәҭак шышьақәдыргыло. Шаҟаҩы ыҟада иахьатәи аамҭазы, насгьы ҳтәыла ашәарҭара иҭагылар, урҭ рԥышәа абанӡаҳахәо? Аибашьра анцозгьы, аибашьра ашьҭахь, нас, еиуеиԥшым ахқәа ҳҳәынҭқарра, ҳауаажәлар, ҳадгьыл ақәшәақәахьеит. Уи, нас, маитәи 89-тәи, 2008, нас еиуеиԥшымыз инеиҵыхын Галтәи араион аҿы, ишәгәалашәоит, атерроризм аҭаха анҳарымҭоз, убраҵәҟьагьы имаҷӡамкәа арезервистцәа рхы ақәырҵеит. Уи адагьы иахьа уажәраанӡагьы аҽакала арезервистцәа ҳарҟәаҵып ҳәа уаҩы изаҳәашьа ҳамаӡам. Избан акәзар, макьана анцәа имчала аибашьра зхызгаз, аԥышәа змоу имаҷӡам иҳамоу. Ҳара шықәсык ахь ҩынтә мҩаԥаҳгоит азыҟаҵарақәа абригадақәа алархәны. Уи аԥхынтәи азыҟаҵара, аӡынтәи азыҟаҵара. Апрель азыҳәан иҳаман, абыржәы амза 13, 14, 15-уи ахԥатәи абригада Гәылрыԥшьтәи араион алархәны имҩаԥаҳгоит, ахысрақәа инарыдкыланы, аполигон аҟынӡа икылганы, ишеиқәшәо, ишеиҿкаау, нас аԥхьаҟагьы рылагьы абарҭ зегьы еилырганы иҳамоуп, уи азыҳәаны аусурақәа цоит есымшагьы, аха ари уажәы иаҳҭиаҳнарбоит иахьынӡахиоу абри абригада. Арцах аибашьра цоит, убри инадҳәаланы аекспертцәеи аполитикцәеи рҳәо иалагеит аҭагылазаашьа ҭышәнымтәалар ақырҭцәа уи рхы иадырхәар алшоит ҳәа. Ҳара ишԥаҳныԥшуеи уи шәара шәгәаанагарала? Сара сшахәаԥшуала иаамзароуп. Аибашьра ари уажә хәыҷык иахароушәа ҳбоит ара ҳахьгылоунтәи, аха уи, анцәа умҳәан, аха зынӡаск уи ҳабжьо хароуп ҳәа уҳәар алшаӡом, иҵегь ааигәахар ауеит. Убри азыҳәан ҳара ҳҭыԥаҿ ҳаазароуп, уи зхы иазырхәо ҳаӷагьы ақырҭцәагьы иазкылԥшуеит. Убра аситуациа шымҩаԥысуа еиԥш, нас даргьы ркы гәаҭакәамкәа иааӡам, избан акәзар, иахьа уаха рҽазыҟаҵара иаҿуп, урҭ азыҟазҵогьы ҳара уиаҟара иҳашьҭамзаргьы, нас ара Урыстәыла иазааигәахарц ақырҭцәа рыла, ҳаргьы, нас ақырҭцәа рааҵәҟьа изааир, нас егьырҭ Америка ароума, ҽа џьоукума, ҽа џьоукума, иҵегь иазааигәахоит Урыстәыла. Убри азыҳәаны ҳа ҳаӷәӷәазароуп, ҳазааӡазароуп, есымша ҳазкылԥшуазароуп. Иахьатәи арбџьармчқәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу, иарбан хыдҵақәоу шәҿаԥхьа иқәшәыргыло, иарбан уадаҩрақәас ишәԥыло? Ауадаҩра араҿ акәым, аԥсҭазаараҿ зехьынџьара иоуп, араҿ ишԥаҟам? Иоуп ҳаԥхьа иқәгылоуқәа, урысшәала иуҳәозар, вопрос о мордеризации ҳәа. Уи, нас, иаанагоит уаҵәҟьа ачаст ҿыцқәа ргылара, иҵегь, нас, ар рымчқәа рыԥсҭазаара еиӷьратәы, бџьарла иҵегь реиқәыршәара, аԥхьа ацара. Ари аныҳәатә мш азы напхгара ззыжәуа ахәҭақәа ирзеиӷьашәшьои рабжьыжәгои? Аԥхьаӡа иргылан аҭынчра. Нас дасу ишихәҭоу еиԥш, инапы злаку, убри ишынаигӡо еиԥш ауп ишаало, ҳаԥхьатәи ҳаԥхьаҟатәи ҳаӷәӷәара, ҳара шаҟа арымчқәа ҳаӷәӷәаар, убриаҟара аҭынчра иаҳа иазааигәахоит, иаҳа иманшәалахоит, нас аӷагьы дазхәыцуеит. Ҳара иҳахәҭоу ааҳамҵар, уи аӷа ус дҳаҩсуеит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Убри азыҳәан ҳара ҳҭыԥаҿ ҳаазароуп, ҳҽазыҟаҳҵалароуп, ҳаӷәӷәазароуп. Уи аганахьала аҳәынҭқарра иалшогьы ацхыраара ҟанаҵоит, ҳаргьы иҳалшо акгьы ҳагӡом. Аԥсуаа раԥҵара аҭоурыхи арратә маҵзура иахьатәи аамҭазы ишымҩаԥысуа, адҵақәас рҿаԥхьа иқәгылоу, уадаҩрақәас ирымоу атәы ҳкорреспондент Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Иҟоуп убри аҩыза азанааҭ аԥсадгьыл ахьчара, атәыла милаҭтә интересқәа рыхьчареи уи ашәарҭадареи рзы ари азанааҭ иацназго ыҟаӡам. Уи ус шакәу ибзиаӡаны еилыркаауеит артиллериатә гәыԥқәа рҿы арратә маҵзура иахысуа арԥарцәа ҿарацәа. Ҳааины ҳаҟоуп Ҵабал. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны арбџьармчқәа, артиллериатә архәҭақәа араҟа аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Макьаназы арҭ атеориатә ҽазыҟаҵарақәоуп, аха аҵыхәтәантәи амш азы, жьҭаара 15 рзы, араҟа ирҵас рхы иадырхәараны иҟоуп апрактикаҿы. Абарҭ ижәбо ашьхақәа ҩба рахь рхы рханы ихысраны иҟоуп. Третий. 58-31. Да. 57-70. 01-34. Хаҭала ишьақәыргылароуп орудиақәа ихысырц азыҳәан, убри азыҳәан иурхиароуп иақәшәарц азыҳәан. Сара ус хаҭала Ԥақәашьтәиуп. Сахьалгоз Урыстәылоуп. Избанзар, уахь иаҳа иҭкааны исдырҵоит ҳәоуп сызцаз, иҵаны сааит, абра инаҳагӡоит. Ҵабалтәи аҽазыҟаҵарақәа ирылахәуп Гәдоуҭа, Баӷмаран, Очамчыра артиллериатә гәыԥқәа рҿы арратә маҵзура иахысуа асолдаҭцәа. Абзарбзанқәа, агаубицақәа, аминомиотқәа, ажәакала, артиллериатә гәыԥ иаҵанакуа аџьаԥҳаны зегьы рхы иадырхәоит. Иахьа аруаа абра иҳамоу, иахьа идҳарбоит, иазыҟаҳҵоит, амш ҳара ҳанхысуа аҽны, дара ихысуа рдыруа, иҟарҵо рдыруа, адҵа ираҳҭо, иара минуҭк ала иҭҵааны ихысыртә азыҳәан убри иазыҟаҳҵоит. Ара иахьа БМ-21 ҳәа зышьҭоу, урысшәала уҳәозар Град ҳәа, убри ауп. Араҵәҟьа игылоуп апушкақәа, 120-миллиметровый ҳәа иҟоу ауп. Гаубица ҳәа изышьҭоу, убри даараӡа ахы бзианы иаанарԥшуеит аибашьраан. Убри ауп аминомиот ҳәа изышьҭоу. Уи ҳамоуп, ус абџьархқәа рыла еиқәшәоуп. Са сганахьала сахьахәаԥшуа, даараӡа абыржәы иҳауа аҷкәынцәа, аԥсуа ҷкәынцәа, ақалақь датәума, ақыҭа датәума, иаҳагьы ргәацԥыҳәан абыржәы иаҳа арра хәҭаангьы рхы даараӡа ибзианы иаадырԥшуеит. Шықәсык ахь ҩынтә аӡын иаԥхын имҩаԥысуа Ҵабалтәи аҽазыҟаҵарақәа ирылахәу агәыԥқәа рҽырыԥсахуеит. Иахьа уи иалахәу дасу ииду иус наигӡоит. Пицунда сынхоит, даара исгәаԥхоит, ара сцарц сҭахын. Уҭаацәа рҭахызма ара уцар? Аиеи, ҳҭахын, ус рҳәеит, уцароуп, арра уалгароуп, ус рҳәан, саргьы ус исҭахын, усгьы. Уара уабантәи? Сара Беслахә. Ажәы сахгыла дневалка ахьӡуп, палаткақәа ҳахьчоит, арра зхызго, КШМ ҳахьчоит, автоматқәа ахьҭоу. Руслан Аџьынџьал Аҟәа дынхоит, 18 шықәса ихыҵуеит, ҩымз ҵуеит арратә маҵзура дахысуеижьҭеи, аҭаацәара далалеит 17 шықәса анихыҵуаз. Ҩымз ҵуеит соуижьҭеи арра. Аиеи, шәҳацхраа абрахь. Макьана. Арра ацара уҭахызма ушҭаацәа разгьы? Ишԥашьақәгылоу шәарратә ԥсҭазаара? Ашьыжь шаҟа рзы шәгылои, нас? Сааҭ 6 рзы ҳгылоит, ус ҳауеит. Уаанӡа частаан ус ҳауеит. Абра ҳааны ибзиан ҳхысырц азыҳәан, ҳкомандирцәа абра иҳавагылан иаҳдырҵоит, иҟаҵатәу шааҵатәу иаҳзеиҭарҳәоит. Ҳаргьы ҳаҭахаҭала аинтерес ҳамоуп. Злажәбо ала ҳаҿуп. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз шьыбжьхьа афара иаамҭан, ахәы ҟарҵон ҩыџьа асолдаҭцәа, иахьатәи ачысеишәа Аԥсны арбџьармчқәа рымшныҳәа инадҳәаланы ахаамыхаақәа ықәын. Ус ара ирҿашәҵо рызххоит асолдаҭцәа? Ирызххоит, меигӡарыхны иагьаанхоит ирфо, ашьха уаҩы дынхалалакгьы, учениахь днаилакгьы, есқьынагьы амла дакуеит рҳәоит, аха млакыра ҳәа егьрымам, ирфо рызххоит. Ҵабалтәи аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит жәамш, аҵыхәтәантәи амш хыркәшахоит апрактикатә ҽазыҟаҵарақәа рыла. Уи рҽаладырхәит Урыстәылатәи абыжьбатәи арратә базаҿы арратә маҵзура иахысуа. Иахьа 28 шықәса ҵит Аԥсны атәылахьчара аминистрра аԥҵоижьҭеи. Ари ахҭыс ҟалеит жьҭаара 11 1992 шықәса Гагра ақалақьи араиони ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә рхы ианақәиҭыртә ашьҭахь. Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет Апрезидиум ақәҵарала иаԥҵан атәылахьчара аминистрреи арбџьармчқәа рыштаб хадеи. Усҟан аминистр инапынҵақәа наигӡон Владимир Аршба, арбџьармчқәа аштаб хада анапхгара азиуан Сулҭан Сасналиев. Аԥсны абџьармчқәа рыштаб хада официалла аԥҵара аибашьра анцоз аамҭазы ишыҟалазгьы, уи аԥхьагьы 1991 шықәсазгьы аԥсуа арратә гәыԥ еиҿыркаахьан. Асовет Еидгыла анеилаҳа ашьҭахь ачадара игылаз Урыстәылатәи аабатәи арратә гәыԥ рҭыԥ ааныжьны ицеит. Усҟан Иреиҳаӡоу Асовет хантәаҩыс иҟаз Владислав Арӡынба иӡбеит ари аҭыԥ аҿы аԥсуа арратә полк еиҿикаарц. Гиви Агрба аполк аиҿкаара анапхгара азиуеит, анаҩсан аԥсуа арратә полк еиҳабыс дҟалеит Виктор Какалиа. Вахтанг Цыгәба раԥхьатәи аԥсуа офицарс агәыԥ далалеит. Владислав Григори-иԥагьы дсыԥхьеит. Исеиҳәеит, иааркьаҿны иҟоу абас ауп, аурысқәа ықәҵраны иҟоуп, ирацәаны атехника иаџьаԥҳаны абџьар рымоуп, еиҳарак атехника, ус еиларыжьыр, аӷьычрақәа ирылагоит, импыҵҟьаны, ну, аиԥхьыртәра иалагоит, суҳәоит, иҳәеит, ибзиаӡаны сидыруан, аибашьра ҟалаанӡа иара лымкаалатәи ихьчара агәыԥ иалаз мызқәак убрагьы сыҟан. Ажәакала, сыгәра игеит, саргьы сахаҵгылт, сцеит убра. Раԥхьатәи амшқәа рзы ҳәа, ҳафатә ыҟамызт, ҳажәтә ыҟамызт, тыл ҳаззырҳәо, убри аганахьала ашәҵатәы ҳамаӡамызт, убри аиҿкаара уалагеит, нас ҳаԥшып иҳәан, ҳалагеит аусура, аиҿкаара ҳалагеит. Исҳәар исҭаху, агәыцԥыҳәара ӷәӷәа ыҟан ажәлар рҿы. Исгәалашәоит, ахҭысқәа, ашкол директорс иҟаз иааныжьны аполк далалеит, Резо Гогиа, исгәалашәоит. Атехникумқәа, аинститутқәа ирҭаз, азин рыман аҵара иацырҵарц, аха уи ааныжьны ҳполк аҿы иаауан. Уи зегьы узыргәырӷьаша усуп. Аибашьра ҟалаанӡа еиҿкааз архәҭа ажәлар рҿы Аԥсуа гвардиа ҳәа иашьҭан. Архәҭа иабзоураны хымш рыла Аԥсны зтәы-зтәы рыцхықәкыс иҟаҵаны иҳақәлаз ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа аҿагылара ӷәӷәа роуит. Арра имцу анцәа дсумҭан рҳәон аԥсуа ҭаацәарақәа рҿы абацәа. Уи иаанагоз аррантәи сыҷкәын дхаҵаны, адисциплина иманы дхынҳәуеит ҳәа акәын. Ари ахшыҩҵак иахьа актуалра ацәыӡит, иҳәоит ҳтәыла арратә комиссар. Аҿар рҭаацәа ишырҳәо ала аԥхьа аҵара рҵар рҭахуп, аҵара иалгар рҭахуп. Нас аҵара даналгалак, ари образование высшее имоуп, ара фымз раҟара аус иуроуп, ааи, иусурҭа ҳаԥшааит, абри шеигәыдаҳҵо, абри шеибаҳҳәо. Ҵарак дрылган, 27 шықәса ихыҵыр, значит, ҳаццеит. Абра 10 мш ицо акурсқәа наганы, џьара имаҷу акы ирбаны, акы ирҵаны, абас абилеҭ иаҳҭоит. Ҳқыҭа аҷкәынцәа иаҳа аԥхьа игылан, иаҳа иаауеит, иаҳа ҳрықәгәыӷуеит убырҭ. Беслан Ҭарба иажәақәа рыла, арратә маҵзуразы азакәан аԥсахрақәа аларгаларц Аԥсны Жәлар Реизараҿы апроект шьҭоуп. Убри изы аситуациа аҟынӡа почти ҳааихьеит, аха иҳариашартә еиԥш амч ҳамоуп. Абри апроект ҟамларгьы, ирласны иҟамларгьы, апарламент ааирыдрымкыларгьы, иҳамоу алагьы аус ҳуеит. Еснагь сара анацәа, абацәа, аҭаацәа срыҳәоит, ашкол аҟны срыҳәоит, аха аԥхьа игылоу аҭаацәа роуп. Аҷкәынцәа аҿар ирзеиҭарҳәартә еиԥш, арра ишцатәу. Аибашьра ҟалар, убыс нас ҵас иҳамоуп ҳара, аибашьра ҟалар ҳамцо. Аибашьра ҟалар уахьцо, уахьнеиуа уздырӡом, узыцнеиуа дуздырӡом, шәахьеизо уздырӡом. Хымҩаԥгашьа уздырӡом, абџьаркышьа уздырӡом. Адунеи иҽаԥсахит, урысшәа уҳәозар, аквалификациа ҳәа иазҳаит аибашьра, анкьатәи иахьатәи еиԥшӡам. Асовет Еидгыла анеилаҳа, аамҭала убас иҟан, НАТО ҳалахәылацәа, аиҳабацәа ус рҳәеит, уи еилаҳажьт, аха уажәшьҭа иаҳуалу 10-15 шықәса ҳаԥхьаҟа иааираны иҟоу Урыстәыла ахаҭагьы аиларбгара. Убри усоуп иахьыӷәӷәаӡаны изҿу. Убри еилаҳкаауазароуп. Убри аҟынтә ҳарӷәӷәароуп. Идырҵатәуп аибашьышьа. Иахьа сызлахәаԥшуала, ҳа ҳазлымаҷу ала, иахәҭоуп ҳәа изысыԥхьаӡоит. Арратә занааҭқәа ыҟоуми, автомат зку стрелок ҳәа дыҟоуп, старший стрелок, гранатомётчик, АГС, танкист дыҟоуп. Ҳазлымаҷу ала, сгәы иаанагоит, иахьа аиҳабыра иахагылоугьы ирдыруеит, хымԥада, аха урысшәала иуҳәозар, овладение смежными специальностями. Ҳа ҳсолдаҭ иахьа идыруазароуп апулемиотгьы, АГС-гьы, танклагьы, зегь рыла уи аҩыза алшара ыҟоуп. Аҿар иҳамоуп иахьа ибзианы. Аибашьра анцоз 2000-ҩык иреиҳауп иҭахаз, аха зымдырла иҭахаз ыҟоуп, машәырла иҭахаз рацәаӡоуп. Избанзар, усҟангьы авоенкоматқәа ирхаԥаны иҟаз дара рыжәла акәын. Сара анализ ҟасҵеит военком саныҟаз, шаҟа процент аԥсуаа ргоз абри архәҭақәа, аибашьыгатә атанкистцәа ахьыҟоу, артиллеристцәа ахьыҟоу, имаҷын. Иахьа даара сыргәырӷьоит аҷкәынцәа Урыстәылоума, ара училище ҳамоу, изыҟарҵоит, аҿар бзиаӡа ҳамоуп. Ҳаналагоз аибашьра, 1992 шықәса азыҳәа, уи азы алшара ҳамаӡамызт. Ҽазыҟаҵара ӷәӷәак шрымамызгьы, ҳаибашьцәа ргәымшәареи рыгәаӷьреи иабзоураны Аԥсны ахы иақәиҭтәын ақырҭуа агрессорцәа рҟынтәи. Уи аахыс иҵит 27 шықәса. Иахьа ҳара иҳамоуп Аԥсны атәылахьчара министр, иҳамоуп ҳхатә ар. Аԥсны арбџьармчқәа рырратә ҽазыҟаҵарақәа еиҳа-еиҳа арӷәӷәара иаҿуп. Аматериалтә-техникатә база аҽарҭбаауеит, аҿар аҵара рҵоит еиуеиԥшым Урыстәылатәи арратә маҵараиурҭақәа рҿы. Аҽазыҟаҵарақәа бзиа роуны рыԥсадгьыл ахь ихынҳәуеит. Аԥсны атәылахьчара аминистрра ақәҵарала 2000 шықәсазы ҳтәылаҿы иаадыртит Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥшратә командаҟаҵаратә ҵараиурҭа. Уи иалго афицар ҳәа арратә хьӡи адипломқәеи роуеит. Ҳаԥсуаа раԥҵоижьҭеи ирылахәын акымкәа аибашьрақәа. 1992, 93 шықәсқәа рзы ақырҭуа-аԥсуа еибашьра, Гал фымш ицоз аԥсуа еибашьра, 2001 шықәсазы Кәыдрытәи аконфликт, 2008 шықәсазы Кәыдры имҩаԥысуаз операциа. Ирымаз иаҳараку арратә ҽазыҟаҵарақәа иаадырԥшыз агәымшәара ирыбзоураны ирылшеит рыгәҭакқәа рынагӡара, аиааира агара. Иахьатәи ар атәыла ашәарҭадареи ахьыԥшымреи иршьагәыҭны иҟазароуп. Иааидкылан иуҳәозар, ҳарбџьармчқәа азыхиоуп ҳҳәынҭқарра ахьчара. Дениза Гергиаԥҳа, Стеԥан Мартиросиан, ҷыдала Амчыбжь азы. Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа аруаа ирыдиныҳәалеит рымшныҳәа. Аинралцәа, афицарцәа, асолдаҭцәа, аматросцәа уҳәа ишәыдысныҳәалоит Аԥсны арбџьармчқәа 28 шықәса рхыҵра. Адунеи еиуеиԥшым арегионқәа рҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа иаҳдырбоит ҳара еснагь агәҽанызаара ҳамазар шакәу ҳтәыла асуверенитети аҳәаақәеи рыхьчаразы. Ари аус аҿы иаҭахны иҟоуп ҳаамҭа иашьашәаланы арбџьармчқәа русура арҿыцра. Аԥсуаа архәҭақәеи Урыстәыла Аладатәи афедералтә округ арратә маҵзура иахысуа еицырзеиԥшу аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара иалдыршоит ҳтәыла ашәарҭадара арӷәӷәара. Аруааи арезервистцәеи ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, ақәҿиара дуқәа шәнапы злаку аус аҿы, аҳәоит адныҳәаларатә шәҟәы. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Цәыббра 5 рзы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа ихантәаҩрала Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы имҩаԥысит ҳтәыла араионқәа рыхәышәтәырҭақәа рҳақьым хадацәа злахәыз аилатәара. Уи аҿы аминистр инаҵшьны иазгәеиҭеит ҳазҭагылоу аамҭазы зҵаара хаданы ишыҟоу ковид-19 зцәа иалоу рыхәышәтәразы иахәҭоу аусқәа реиҿкаара. Гәдоуҭа иҟоу агоспиталь аҿы ачымазцәа рхыԥхьаӡара иахьацло инамаданы, ҳтәыла араионқәа рҿы ковид-19 зцәа иалоу ахьрыдыркыло аҭыԥқәа разырхиаразы аусурақәа шцо. Убас ала иазгәаҭоуп Очамчыреи Гагреи араионқәа рҿы 30-30 ҭыԥ реиҿкаара, Гал 10. Аҟәа аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы 30 ҭыԥ. Аиԥылара иалахәыз араионтә хәышәтәырҭақәа рҳақьым хадацәа азааҭгылеит дара рҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу, насгьы ачымазцәа рыдкылара иахьынӡазхиоу. Аминистрра ахаҭарнакцәа иазгәарҭеит ари ачымазара аҿкы иаҿагылан ақәԥаразы ҳтәыла аҳақьымцәа зегьы еидгылар шакәу. Абанҭ ирашәу акостиумқәа шыҟоу усоуп. Ауаҩы ианакәызаалак иԥсы ахьынӡаҭоу, иԥсыԥ ахьынӡалаҩго еигәа аԥхара ауижьуа адәахьы. Абри аԥхара иауижьуа иара иҿы иаанымгалакәа аҳауашҟа ицалароуп. Ари акостиум дара иршәу аҳауашҟа иазышьҭӡом, уа иннакылуа, ашора 30 ҟалоит, 40 ҟалоит, 50 рҿынӡа иҟалар ҟалоит. Иҟоуп иахьатәи аҭагылазаашьа аҳәынҭқарра абас ианҭагыла, ауадаҩра анҭагыла, уаанӡатәи аҭынчра аан иҟаз азакәанқәа аус рмур ауеит уажәы. Иахьатәи ауадаҩра иҭагылоу данахамҵгыла, аҳақьым данахамҵгыла, убри амацара зхоуп, убри закәу асиа инарбаны иусура дамхзар. Убыс ҟаҵамзар ада ԥсыхәа ыҟаӡам зынӡаск. Ирыцҳашәшьа абра аус зуа, ирыцҳашәшьа ҳчымазцәа. Аҳәынҭқарра Ахада иадминистрациа анапхгаҩы Алхас Кәыҵниа зхадараҿы дыҟоу аофициалтә делегациа жьҭаара 5 рзы Сириатәи Арабтә Республика Ахада Башар Асад идикылеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи аԥсуа жәлари рыхьӡала Алхас Кәыҵниа Башар Асад изеиӷьеишьеит Сириа иқәынхо ажәлар аҭынчреи аизҳазыӷьареи. Сириа Ахада иҳәеит хаҭала Аслан Бжьаниеи иареи реибадырразы агәаҳәара шимоу, ҩтәылак русеицуразы азҵаарақәа рылацәажәара дшазыхиоу. Иара убас жьҭаара 5 рзы Аԥснытәи аделегациеи аԥыза-министр Хусеин Арнуси адәныҟатәи аусқәа рминистр Валид Муалими реиԥылара мҩаԥысит. Жьҭаарамза 6 рзы Дамаск ақалақь аҿы иаартын Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа. Уи ахҭыс иалахәын Аԥснытәи аделегациа. Ишәгәалаҳаршәоит, Сириатәи Республика Аԥсны ахьыԥшымра азханаҵеит лаҵарамза 29 2018 шықәсазы. Анаҩс цәыббра 4 рзы убри ашықәсан Аԥсни Сириеи рхадацәа жәларбжьаратәи аиҩызареи аусеицуреи рзы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Дамаск Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа аартра инамаданы атәыла ахада Аслан Бжьаниа аҳәамҭа ҟаиҵеит. Сириа Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа аартра ихадоу хҭысуп ҳтәыла адәныҟа политикатә хырхарҭаҿы. Жәаҳәарада, аиҳәынҭқаррак реизыҟазаашьақәа рӷәӷәаразы ари акыр ихадоуп. Бжьаниа даҽазныкгьы Аԥсны жәлар рыхьӡала Башар Асад иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Сириа Аԥсны ахьыԥшымра ахьазханаҵаз. Аслан Бжьаниа агәыӷра ааирԥшит иаарласны хаҭала Сириатәи ахадеи иареи реиԥылара алыршахап ҳәа. Жьҭаарамза 5 рзы Аԥсны аҵара аминистр Инал Габлиа рзанааҭтә ныҳәа рыдиныҳәалеит ашколқәа рырҵаҩцәа. Рнапы злаку аус аҿы аманшәалареи ақәҿиарақәеи рзеиӷьеишьеит. Хаҭала абри амш аҽны Аҟәатәи ахәбатәи 22-тәи ашколқәа дырҭааны еиликааит ирыгу-ирыбзоу, проблемақәас ирымоу атәы. Аҵараиурҭа аусзуҩцәеи иареи рыгәҭакқәа еибырҳәеит, арҵаҩцәа рымш рыдныҳәало иазгәеиҭеит ахәыҷқәа рааӡара знапы иану арҵаҩцәа рус акыр шаҵанакуа аԥхьаҟа рхаҭара ашьақәгылараҿы. Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рганахьала Урыстәылатәи Афедерациа афинансқәа рминистрра иааиуа ахышықәсазтәи афедералтә биуџьет апроект иаланаҵеит аханатә иазгәаҭаз анаҩсангьы даҽа миллиардк иназынаԥшуа аԥара. Уи иабзоураны абиуџьет иаҵанакуа аусҳәарҭақәа русзуҩцәа руалафахәы иацҵахоит. Абри атәы аанацҳауеит аинформациатә маҵзура РБК. Жьҭаарамза 8 рзы Урыстәыла аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Козак ихантәаҩрала имҩаԥгаз аилацәажәара иалҵшәаны афинансқәа рминистрреи аекономика аҿиара рминистрреи адҵа рыҭан уи аус анагӡаразы. Ажәытәан аԥсуаа рҟны аӡахәааӡареи аҩыҟаҵареи зыхьӡу ашәҟәы ҿыц ҭыҵит. Уи авторцәа Аԥсуа ҭҵааратә институт аҭҵаарадырратә усзуҩ, аҭоурыхҭҵааҩ Фарид Кәабахьиеи анаплакы Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи адиректор хада Николаи Ачбеи роуп. Ашәҟәы аус адырулон хышықәса инарзынаԥшуа. Аҭыжьымҭа ҭҵаарадырратә материалуп. Ашәҟәы рзынархоуп аҩыҟаҵареи аӡахәааӡареи рҿы аинтерес змоу зегьы. Уаҟа иаарԥшуп традициала аԥсуаа аҩы шыҟарҵоз, Аԥсны еизҳауаз ажьахкқәа, аԥсуа ҩы, ахәарҭара уҳәа убас иҵегьы. Иашаҵәҟьа азыҳәан Аԥсны ижәытәӡатәиу ари зыӡбахә ҳамоу акультура аӡахәааӡара ашьапы ахьыҵнахыз адгьылқәа иреиуоуп. Иҟоуп аҵарауаа аӡәыр изҳәо араҟа аӡахәа ыҟаӡамызт. Аԥсуаа егьырҭ амилаҭқәа, егьырҭ акультурақәа рҟынтә ирыдыркылазшәа, уи иашаӡам, избан акәзар, ҳара иҳамоу аматериал излаҳәо ала, аматериал анысҳәо иҳәатәуп, ишҭбаау, ишҵаулоу, уаҟа иҟоуп аҭоурыхтә ҟазшьа змоу, археологиатә ҟазшьа змоу, аетнографиатә ҟазшьа змоу, афольклор ҟазшьа змоу ахыҵхырҭақәа, изларҳәо ала, араҟоуп, Аԥсноуп иахьышьақәгылаз аӡахәа акультура, жәытәӡатәиу аԥшьбатәи азқьышықәса ҳашықәсԥхьаӡара ҟалаанӡа. Араҟа ашәҟәы аҿы ибзианы ижәбарҭоуп иеиуеиԥшым амарҭәхәқәа, иеиуеиԥшым амаругақәа ҳхы ишаҳархәо, аиллиустрациа бзиа зуп. Ҟалап ҳаԥхьаҟа ахыҵхырҭақәа рҳәаақәа рыҽдырҭбаар, ашәҟәы ҿыц иҭҳажьуазар акәхап. Насгьы хықәкы хадас иҳамоуп аԥхьаҩ англыз бызшәа заҳауа изыҳәан ашәҟәы англыз бызшәала аҭыжьра, уигьы акраҵанакуеит аԥсуа культура, аԥсуа ҵас апропаганда азура азыҳәан. Жьҭаара 8 рзы Урыстәылатәи афымцамч аминистрраҿы ҳтәыла фымцалашарала аиқәыршәаразы аусутә еилацәажәара мҩаԥысит аминистр ихаҭыԥуаҩ Евгени Грабчак ихантәаҩрала. Аԥснытәи аделегациа анапхгара алҭон аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган. Аиԥылара иара убас иалахәын Амшын Еиқәа афымцамч ахаҭарнакцәа. Ҳтәыла фымцалашарала аиқәыршәара иадҳәалоу азҵаарақәа ирылацәажәеит аҩганкгьы. Уи иалҵшәаны Урыстәылантәи алашара ҳаулоит ҳтәылаҿы аиҵахара аныҟало. Ишәгәалаҳаршәоит, 2021 шықәсазы ишазгәаҭоу Егрытәи афымцатә станциа амаругақәа реиҭашьақәыргылара. Аиԥылараҿы ҳтәыла афымцамч иаҵанакуа аобиектқәа рҿы Урыстәылатәи аекспертцәа имҩаԥыргаз агәаҭарақәа рылҵшәақәа аарԥшын. Абарҭ зегьы ахшыҩзышьҭра рзуны, афымцалашаратә мругақәа рҭагылазаашьа аиӷьтәразы ауснагӡатәқәа азгәаҭахоит. Жьҭаарамза 21 инаркны амайнингқәа Аԥсныҟа раагара аанкылахоит, уи аҩыза ақәҵара рыдыркылеит аминистрцәа реилазаара. Абри азы адырра ҟанаҵоит Амшын Еиқәа афымцамч. Амайнингқәа аҿазкхьоу, мамзаргьы згәы иҭоу, Амшын Еиқәа афымцамч ааглыхра техникатә ҟәшахьы иадҵаалароуп. Имҩаԥгахо агәаҭарақәа раан иаарԥшхо ашәҟәы иҭагалам амайнингқәа зынӡа иаҿыххоит. Аԥсны аҳәынҭқарра азакәан инақәыршәаны иарбоу аԥҟарақәа ирықәымныҟәаз, русқәа изыхәҭоу аусбарҭақәа рахь инашьҭхоит. Ковид-19, ари атема хадараны иҟазаауеит акыраамҭа. Адунеи зегь аҟны еиԥш ҳара ҳтәылаҿгьы акоронавирус злашуа рхыԥхьаӡара иацлоит. Аҿкы аҽацәыхьчаразы жьҭаара 5 инаркны Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵа инақәыршәаны ҳтәылаҿы аԥкрақәа алагалоуп. Ауаажәларратә транспорт, акаҳуажәырҭақәа, адәқьанқәа уҳәа рҿы ишьақәыргылоу асанитартә ԥҟарақәа лымкаала ирықәныҟәалароуп, избанзар урҭ ауаа рацәа зҭаауа ҭыԥқәоуп. Ҳақалақь аҩныҵҟа ауаажәларратә ҭыԥқәа рҿы иалагалоу асанитартә ԥҟарақәа иахьынӡарықәныҟәо еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ҳауааԥсыра ачымазара аҿкы рацәыхьчара хықәкы хадас иҟаҵаны, жьҭаарамза инаркны ҳтәылаҿы иалагалоуп аԥкрақәа. Шьҭарнахыс ауаажәларратә ҭыԥқәа рҿы ахала хыхьчагатә маҭәарқәа рныҟәгара зегьы рзы ихымԥадатәиуп. Аԥкрақәа ирыҵаркуеит ауаажәларратә транспортгьы. Ақәҵара иахьынӡақәныҟәо аилкааразы шьыжьнаҵы аџьармыкьаҿы иҟоу автобусқәа, атроллеибусқәа, амаршрут таксиқәа раанҿасырҭатә ҭыԥқәа ҳарҭааит. Аҟәатәи аџьармыкьа хада аҟынтә аҳабла ҿыц ахырхарҭала ибжьоу автобусқәа рҟны игәаҳҭеит асабрадақәа рныҟәгара шхымԥадатәиу зҳәо аҩырақәа. Ҳара ҳзыҿцәажәоз арныҟәцаҩцәа асабрадақәа рҿан. Атранспорт ахархәара азҭо апассаџьырцәа рхыԥхьаӡара 10-ҩык иреиҳамзароуп, насгьы асоциалтә дистанциа рыбжьазароуп. Мираб Ҷанба диспетчеруп, амаршрут таксиқәа дырхылаԥшуеит. Иара иажәақәа рыла, иалагалоу ашәарҭадаратә уснагӡатәқәа зегьы ирықәныҟәоит. Ирацәаҩуп, чымазара зыхьуа уи аадыруеит. Ирҳәаз аԥҟарала инаҳагӡоит, 10-ҩык ауаа ҭаҳартәоит. Гәаанагарала уажә иҳәап, телехәаԥшрала избон, аметро аҟны акәзаргьы. Ауаа еилагыланы инеиуеит, нас, астанциа рыбжьаӡам, аха зегьы асабрадақәа рҿоуп. Убри иахәаԥшызар иаҳа еиӷьзар ҟалап, сгәанала, апассажирцәа зегьы ныҟәыргозар иаҳа иахьчоит. Иазгәаҭатәуп ҳҭыхратә гәыԥ аус аунаҵы, ииашаҵәҟьаны амҩа иқәлоз амашьынақәа рҿы ауаа рхыԥхьаӡара 10-ҩык иреиҳамызт. Иҟалап уи ҳҭыхратә гәыԥ ахьырбаз иабзоуразаргьы. Ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа амашьына рныҟәцаҩцәа рхашәала иагнархоит, аха дара еилыркаауеит апассаџьырцәа ргәабзиара еиҳа ишыхадоу. Адиспетчерцәа ражәақәа рыла, уи азы ихымԥадатәиуп, ҟаррақәа зегьы ирықәныҟәоит. Рхы рыхьчароуп ажәлар, ари ҳдунеи зегь ықәу зегь рхыхьчара иаҿуп, ирҳәо ахаҳамҵар иашаӡам. 10-ҩык, 11-ҩык даҳарбоит амаршрутка ааны иалҳашьҭуеит ус ишҳамоу. Асабрадақәа ныҟәырго? Ирҿарҵоит, маскақәа бзианы рхы ныҟәыргоит. Иара убас аԥкрақәа рҿы иарбоуп амаршрут такси аҿы апассаџьырцәа гыланы рымҩа ангара, арныҟәцаҩ ивараҿы аҭыԥ аанкылара шыҟамло, аха ҳара излаҳбаз ала арҭ аԥҟарақәа еилагоуп. Убри аан иазгәаҭатәуп ҳзыҿцәажәоз адиспетчерцәа ражәақәа рыла шьыжьнаҵы ауаажәларратә транспорт аныҟәцаҩцәа рмашьынақәа адезинфекциа шымҩаԥырго, насгьы арныҟәцаҩцәа ршоурақәа шыршәо. Анаҩс ауп аусура ианҭыҵуа. Амашьынақәа рҿы иҷабуп апассаџьырцәа асабрадақәеи анапҭарԥақәеи шныҟәыргаша атәы ргәалазыршәо аҩырақәа, аха уи назыгӡо шамахамзар аӡәык-ҩыџьак роуп. Зегьы еицны, еицныҟәыргароуп. Аӡәы иныҟәырга, аӡәы егьи иныҟәимгар, уи акагьы аанагаӡом нас. Ишԥаҟаҳҵари, ҳақәшәеит. Сыздыруам иҟанаҵо гәаҳҭбаамҭа. Аԥсны иалагало аԥкрақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ауаажәларратә крыфарҭа аобиектқәеи аџьармыкьақәеи рҿы асанитартә нормақәа рықәныҟәара. Уи аус ахьынӡауа аилкааразы адәқьан «Ваниль» ҳаҭааит. Уаҟа ауаа рхыԥхьаӡара маҷын. Аҩналарҭаҿы ҳнаԥшы-ааԥшит, аха антисептик ҳәа акгьы ҳамбаӡеит. Ацыҩ иакәзар, асабрада ихан, аха анапхаҵақәа рыда дыҟан. Изышәхами ҳәа ҳанҵа, абас аҭак ҳаиҭеит. Уи иаарԥшыз избаӡомызт, избанзар, иаҳцәыцәгьоуп ауаа рыҭара. Анаҩс иацаҳҵаз ҳаиҿцәажәараан ацыҩ ицәыхарамкәа иқәыз анапхаҵақәа аашьҭыхны ихаиҵеит. Убри аан иазгәаҭатәуп ари адәқьан аҿы антисептикқәа шырҭиуа. Урҭ ауаа рыдҵаалоит ҳәа азгәеиҭеит ацыҩ. Салфеткақәа антибактериальныйқәа, гель. Ибзиан иархәоит, ҵаауеит ауаа, иргәаԥхо. Акрыфарҭа ацҳа ашә уахьаахысуа игылоуп антисептик. Аҭааҩцәа асоциалтә дистанциа иахьынӡақәныҟәо аҳәара ҳцәыуадаҩуп, избан акәзар, аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аӡә иакәын уаҟа итәаз. Акрыфарҭа аусзуҩцәа ракәзар, асабрадақәа рхаӡамызт, аха минуҭқәак рышьҭахь ирзааргеит. Анаҩс ҳамҩа хыҵит адәқьан «Галереиа Кофе» ахь, уаҟа аус зуа ацыҩ лаԥхьа иқәгылан антисептик, аха уи ауаа ахархәара аҭара рҭахым ҳәа азгәалҭеит. Сара схы иасырхәоит, иааиуа аӡәгьы иҟаиҵаӡом антисептик. Акгьы ицәшәаӡом, сыздыруам. Акрыфарҭа «Абургер» ҳаныҟаз аамҭазы аҭааҩцәа маҷын. Аҩналарҭаҿы иқәгылан антисептик. Акрыфарҭа аусзуҩцәа ракәзар, ҳанырба асабрадақәа рхарҵеит. Анаҩс аҭагылазаашьа зеиԥшроу еилаҳкаарц ҳнеит еснагь ауаа рацәа ахьыҟоу адәқьан «Кормилица» ахь. Араҟа иҩну ауааԥсыра рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп асабрадақәа зхоу, иҟоуп изхам. Аха аҩналарҭаҿы игылоуп ауаа рнапы иақәыртәаша антисептик. Акассаҿы ацыҩцәа асабрадақәа рхуп. Уажә ҳазҭагылоу аҭагылазаашьа ишаҵанакуа ала ҳхы мҩаԥаҳгоит ҳәа сгәы иаанагоит. Шәаргьы абыржәы ҳгәы ҳшанӡамкәа шәааит, ижәбоит, ирҿоуп нас аӡӷабцәа. Рнапы зладрыцқьо ргылан иҳамоуп. Акассаҿы ԥшьҩык аус руеит, ус азал аҿы 12-ҩык аус руеит, аӡӷабцәа зегьы ишахәҭоу рнапы, рхы мҩаԥыргоит. Иааиуа рнапқәа дрыцқьоит, ауаагьы шәоит ушьҭа. Аԥхьа уиаҟара агәра зымгоз рацәазҭгьы, уажәы иаҳа агәра ргоит, иацәшәоит. Иаҳа ииашаны рхы мҩаԥыргоит ишахәҭоу. Иҳамҳәар залшом ишыҟоу адәқьанқәа ҳҭыхратә гәыԥ анырба ҳацәажәара мап ацәызкызгьы, уимоу аҭыхрақәа мҩаԥаҳамгарц ҳҿаԥхьа ашә азыркыз. Иҳәатәуп, ас еиԥш аԥкрақәа ҳтәылаҿы уажәоуп ианаларгала, аха адунеи аҳәынҭқаррақәа зегьы рҿы асанитартә ԥҟаррақәа ирықәныҟәоижьҭеи акрааҵуеит, иара ачымазара анцәырҵ инаркны. Атәылақәа жәпакы рҿы ачымазараҿкы аламырҵәаразы ауаажәларратә ҭыԥқәа рҿы асабрадақәеи ахыхьчагатә маҭәарқәеи рныҟәгара хымԥадатәиуп. Уи азыҳәан аҳәынҭқар аҟынтәи ақәҵара рҭахӡам, ауааԥсыра рыхдырра ирыҵанаҳәоит. Аӡәы хырҩа аиҭозаргьы, икәша-мыкәша иҟоу ируӡом, асабрада иҿаиҵарц иабжьыргоит. Германиа, Франциа, Австриа, Польша уҳәа атәылақәа рҿы аԥҟарақәа еилазго ахараԥса ддыршәоит. Ҳтәылаҿы ковид-19 зыхьуа рхыԥхьаӡара есыҽны иацлоит. Аҳәынҭқарреи аҳақьымцәеи рымч азхом иара аанкыларазы. Иҳәатәуп, ари азҵаараҿы ачымазара аламырҵәаразы досу ихаҟынтәи далагароуп. Зхахьчара зылшаз аҳақьымцәа дрыцхрааит ауп иаанаго. Досу иааигәа-сигәа иҟоу ауаа ргәабзиара ашәарҭара иҭаимыргыларц иахьынӡауа аԥҟаррақәа дрықәныҟәалар ауп. Аҳәынҭқарра аганахьала иалагало аԥкрақәа рынагӡара шымҩаԥысуа иахылаԥшлоит. Шьазина Ханагәыԥҳа, Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Степан Мартиросиан, ҷыдала адырраҭара «Амчыбжь» азы. Ари аҭагылазаашьаҿы ауаа рыхдырра хадаратәны иҟоуп. Акоронавирус чымазара ҳалаҵәаны иҟоуп. Уи ихазымҵо еиҳа-еиҳа имаҷхоит, ичмазаҩхо еиҳа ирацәаҩхоит есыҽны. Убри азы ауааԥсыра еилыркаауазароуп асанитартә нормақәа рықәымныҟәара ишарҿио иаҳа ихьанҭоу аепидемиологиатә ҭагылазаашьа. Аҳәара ҟаҳҵоит, шәеиҷаҳала шәгәабзиара, еилашәымган асанитартә ԥҟарақәа. Аволонтиорцәа рхыԥхьаӡара иацлеит. Жьҭаара 9 рзы Гәдоуҭатәи агоспиталь ахь ицеит Аҟәатәи амедицинатә коллеџь аҟынтәи даҽа гәыԥҩык астудентцәа. Дара аус рулоит ауаҩы игәабзиаразы ашәарҭара аазмырԥшуа азонаҿы. Ас еиԥш иҟоу ацхыраара акыр иазыԥшуп аҳақьымцәеи ачымазцәеи. Ковид-центр аҿы ицхыраало аволонтиорцәа есыҽны рҽырыԥсахлоит, уи азы ишьақәыргылоуп зҽеиҭназыԥсахло агәыԥқәа ԥшьба. Гәыԥцыԥхьаӡа ааҩыла астудентцәа алоуп, урҭ агоспиталь аҿы аус зуа аҳақьымцәа изларылшо ала ирыцхраалоит. Абри ала ихыркәшоуп уахатәи ҳдырраҭара. Иҭабуп иҳахәаԥшуаз. Абзиараз.